Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a buildup of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I'm too long. ถ้าเกิดผมหันเร็วไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ต้องมองทางข้างหน้าเนาะผมก็มีหัวผมก็ต้องหันไปนะครับก็ต้องขออภัยด้วยแล้วก็มันอันตรายนิดนึงแต่ว่าผมอยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศนะครับของบนสะพานคุ้มกดนะครับตรงคุ้มกด1นะแล้วก็2นะครับรถอาจจะติดนิดๆหน่อยๆนะติดเลยดีกว่าไม่นิดๆหน่อยๆนะแต่ว่าพอดีผมต้องไปทางประชาธิปนะครับผมก็ต้องออกทางด้านขวานิดนึงนะครับรถก็ติดๆนะประมาณนี้อากาศตอนเย็นแต่ผมว่ามันเรื่องความสูงคือมันประมาณนี้มันก็โอเคครับบรรยากาศคือมันก็สวยนะมองแบบว่ามองสูงถ้าเกิดคนที่อยู่ตรงสูงก็ดีอาจจะได้มองเห็นวิวสวยทุกวันแต่ที่อาจจะมองไม่ได้ทุกด้านเนาะถ้าเกิดคนอยู่นานฟ้าอาจจะดีไม่ถึงทุกด้านบางคนก็อาจจะพลาดโอกาสถ้าจะได้มองต้องเช็คแล้วทางเท่าไหร่แล้วแถมฝนก็เพิ่งจะหยุดตกโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตคลิปเพียงเท่านี้นะสั้นๆพอนะครับเดี๋ยวขอไปเชิญกับรถติดก่อนนะครับ